الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 127e hadith, raporte touzour par Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ki le Prophète sallallahu alayhi wa sallam inn dir, لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي المسلمين. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo finn trouv, sertennman mo finn trouv enn misie, enn dimoun, li pe, kouma nou dir, vakarne dan Jannat. Li pe promne dan Jannat, li pe profit tou bann bienfe ki ena dan Jannat. Donk, يتقلب في الجنة. Li pe enjoy dan Jannat, kifer? في شجرة, akoz enn pie. قطعها من ظهر الطريق, sa pie la, li ti omilie enn sime, e sa pie la, li ti pe fer ditor bann mousalman. Sa pie la ti omilie enn sime, e donk bann dimoun ki ti pe pase, ti pe gagn ditor avek sa. E sa dimoun la, li'nn koup sa pie la. Akoz sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, mo finn trouv li dan Jannat, kouma dir, li pe vakarne, li pe enjoy, akoz enn pie ki li'nn koupe. Dan enn lot riwayat, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, مر رجل بغصن شجرة على ظهر طريق. Enn misie, enn dimoun, li pe pase, li trouv enn brans. Enn brans dan enn pie ki'nn vinn lor enn sime, donk ki pe obstrie sa sime la. E donk, definitivman, li vinn enn difikilte pou bann dimoun. فقال, e sa dimoun la, li dir, والله, mo fer serman lor nom Allah, لأنحين هذا عن المسلمين لا يؤذيهم. Tre sertennman, mo pou tir sa pie la, mo pou tir sa brans la depi la, pou ki li pa fer ditor a bann mousalman. فأدخل الجنة. E sa finn fer li rant dan Jannat. Donk, Allah finn donn li Jannat. Akoz sa aksion la, enn brans pe obstrie sime, pe donn bann dimoun difikilte, alor li finn tir sa brans la depi la. Enn lot riwayat ankor, بينما رجل يمشي بطريق, pandan ki enn misie, pandan ki enn dimoun pe marse lor sime, وجد غصن شوك, li finn trouv enn brans avek pikan. Enn brans avek pikan, على الطريق, lor sime, فأخره, e li finn tir li depi la. فشكر الله له فغفر له. Allah finn kontan, Allah finn rekonpans li pou sa. E Allah finn pardonn li tou so bann pese, zis akoz sa aksion la. Donk, sa trwa riwayat la montre nou, zis akoz enn dimoun inn tir enn pie, inn tir enn brans depi lor sime, kot li pou fer ditor bann mousalman, sa finn fer sa dimoun la gagn pardon, sa finn fer ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kontan, finn rekonpans li. E sa finn fer ki Allah finn donn li Jannat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam trouv li pe vakarne, pe enjoy dan Jannat. Alor, fode pa nou panse, donk ankor enn fwa, nou retourn avek sa lide prinsipal la. Fode pa nou panse ki enn travay koumsa, li enn ti travay, parski dimoun inn gagn Jannat akoz sa. Tir enn obstak, tir enn kiksoz dan sime dimoun. E zot pou trouve ladan bann riwayat la, toultan mansionn ki sa dimoun la, so niyat ki ete pou pa fer ditor bann dimoun, pou anpes sa fer ditor bann dimoun. Enn la, li, li'nn dir, والله, mo fer serman lor nom Allah, والله لأنحين هذا عن المسلمين لا يؤذيهم. Mo pou tir sa depi la, pou ki li pa fer ditor bann mousalman. Donk, enn eleman inportan ladan, se niyat. Niyat avek lekel nou pe tir li. Alor, nou fer niyat ki sa kiksoz la, li pa pou fer ditor bann mousalman, nou tir li, akoz sa, lerla, Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans nou pou sa. Donk, pena zis brans, pena zis pie, ena vreman boukou kiksoz ki, kan nou gete, nou kapav fer pou tir bann kiksoz dan sime dimoun, pou anpes bann kiksoz fer bann dimoun ki otour nou, e mem bann dimoun ki nou pa kone, ditor. Li pa konsern zis bann dimoun ki nou kone, li konsern bann dimoun ki nou pa kone osi. Sa sime ki sa bann dimoun la inn tir brans, tir pie la, la, zot pa kone kisannla pase laba. Me kanmem, kisannla pase laba, li pou benefisie avek seki sa dimoun la inn fer. Donk, kan nou asize, nou kalkile ki kantite bon travay nou kapav, ki kalite laport Allah inn ouver la, ki kalite laport Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn indik nou la. Li pe dir nou, get sa laport la kouma gran ouver. Kisannla ki pou pas par sa? Komie travay nou kapav fer? Ena brans, ena pie, ena bann malpropte, ena bann difikilte. Li pa neseserman enn kiksoz ki nou fer ek nou lame, li kapav enn sinp parol pou anpes enn problem ki al pli divan. Li kapav ena enn namima ki pe fane. Enn namima vedir enn move parol ki dimoun inn kolporte, pran koze isi, met laba pou fer dezord. Nou trouv sa pe vini, nou trouve ki dezord sa pou fer. E enn mousalman, li ena sa klervwayans la, li pou trouv sa, li aret sa avek so lame, avek so labous. E hadis dir nou ki enn mousalman, kan li trouv enn move kiksoz, alor li aret li avek so lame. Si li pa kapav, li aret li avek so labous. E si li pa kapav, omwin li deteste avek so leker, parski pli ba ki sa, pena iman. Donk la, sa bann aksion ki nou trouve la, se dernie parmi bann shu'abul iman, dernie parmi bann brans iman. Anba sa, pena iman. Donk, kan nou pou fer sa ti kiksoz ki dernie dan nou iman la, li pou amenn nou boukou gran kiksoz. E ankor enn fwa, nou rerapel li seki bann oulama inn konsey nou, kan nou fer sa, nou dir la ilaha illallah. Parski nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala inn met diferan brans iman. Nou pa kone ki sa bann brans la, Allah ek so Rasoul kone. Sertin bann oulama finn esey explike, me li pa absoli sa. Donk, nou, nou anvi zwenn sa dernie degre la ziska sa, avek sa premie degre la. Hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Enn dimoun li pa pou ena iman, savedir so iman pa pou konplet osi lontan ki li pa kontan pou so frer seki li kontan pou limem. Donk, enn bon reflex, seki kan mo trouv enn kiksoz, mo trouve sa li pou fer mwa ditor sa. Mo pa ti a kontan ki ariv mwa sa. Alor, mo pran prekosion pou li pa ariv mwa sa. Sa se konportman enn dimoun intelizan. Alor, nou, lintelizans, li bizin al pli lwin ki sa antan ki mousalman. Sa lintelizans la bizin ena iman ladan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn atas sa avek iman. "La yu'minu ahadukum", li pena iman, ouswa so iman pa konplet. Kisannla? Selwi ki pans zis pou li. Selwi ki pa dir, "Be, mo prosin ki pou arive." Donk, kan nou pans koumsa, nou pans nou prosin osi, be lezot dimoun, eski pa pou gagn problem avek sa? Ok, mwa, mo'nn fer, mo'nn avans li, pou mwa, mo kapav pase, me seki vinn deryer mwa, ki pou ariv li? Donk, lerla, mo pran enn pa pli devan. Mo fer enn pa pli devan dan direksion bann lezot dimoun. Donk, enn mousalman, li altruis. Enn mousalman, toultan, li pans pli devan. Enn dernie riwayat nou pran, enn zistwar ki li bon nou rapel, sa bann zafer la, nou rapel toultan, nou res mansionn limem parski se bann kiksoz inportan. Alor, dan batay jihad, mousalman, ena inn tonbe, ena inn shahid, ena ki pre pou shahid. Alor, enn madam, li rakonte, li dir, "Mo'nn pran delo, mo pe galoupe, mo trouv mo kouzin inn tonbe laba, lor san batay, li pe gagn swaf. Alor, mo'nn pran enn tigit delo, mo'nn galoupe, mo'nn al get li. Letan mo pe al donn li sa delo la, li dir, 'Atann, gete ena enn lot mousalman laba. Li osi parey, li'nn tonbe, li pe gagn swaf. Al donn li avan. Lerla vinn donn mwa.'" Donk, sa madam la galoupe, al donn sa lot la la. Lot la la dir li, "Non, atann, ena enn lot ankor laba. Li osi parey, li'nn tonbe, li pe gagn swaf, al donn li avan." Letan li galoupe, al get trwaziem la, trwaziem la inn fini shahid. Li retourn lor deziem la, deziem la inn fini shahid. Aster la, li res pou retourn ek so kouzin. Premie la, so kouzin osi inn fini shahid. Mem dan sa moman la, nou trouve bann sahaba, zot lespri, seki get lot la la avan. Alor, enn mousalman, donk, li pa egois. Enn mousalman, li pa pans zis pou li. Enn mousalman, li gete ki li kapav fer pou pans lezot. Li enn imanis. Me selman, nou pa fer sa avek niyat limanite. Non, nou pa krwar dan bann lezot filozofi ki bann lezot dimoun amene, ki pena Allah ladan. Sa non. Nou pa krwar dan dounia akoz dounia. Nou pou fer dibien dan dounia akoz dounia, non. Nou fer kiksoz akoz Allah, akoz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lerla, definitivman, sa dounia la osi pou profite. Si nou pou get dounia, nou pou aret zis lor dounia. Kan nou get pli lwin, axirat, nou get Allah, nou get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou pou gagn axirat, e dounia la osi nou pou gagne. E fode ki mousalman, li reyone atraver so lexanp. Fode ki lezot kan pe trouv li, pe trouv li, me sa dimoun la, ena kiksoz anplis dan li. E lerla dimoun pou interese pou kone, me ki zafer sa? Ki zafer ki'nn fer ki sa dimoun la inn vinn koumsa, malgre ki li dan difikilte, me li pe ed so prosin? Alor nou fer dwa ek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li donn nou Sa kalite leker, sa kalite akhlaq la, ki toultan nou pans bann lezot, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn bann mwayin, bann instriman pou vinn an led a bann dimoun. Kan Allah anvi avoy rahmat atraver bann dimoun, Allah anvi fer faver lor bann dimoun, alor Allah servi nou kouma, li pa bizin mwayin li, me Allah pran nou kouma enn rahmat pou nou osi, li pran nou kouma enn mwayin pou sa bann dimoun la gagn bann bienfe ki zot gagne e ki Allah protez bann dimoun kont lemal ki ena dan nou. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.